Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurul Marifamus. Saya mahasiswa dari Poltekkes Kemenkes Makassar jurusan Keperawatan. Di sini saya akan melakukan video cara relaksasi nafas dalam dan batuk efektif, yang dimana relaksasi nafas dalam bertujuan untuk mengurangi atau menghilangkan rasa nyeri. Adapun tujuan dari batuk efektif yaitu untuk mengurangi suplai oksigen ke tubuh dan menghilangkan dahak atau sekret yang ada di tenggorokan. Selamat menyaksikan. Adapun alat dan bahan yang digunakan, yang pertama yaitu handuk, yang kedua yaitu perlak, dan yang ketiga yaitu air hangat. Assalamualaikum Ibu. Iya, waalaikumsalam. Ibu, perkenalkan, nama saya Nur Marifamus. Saya di sini bertugas pada hari ini. Tujuan saya ke sini Bu untuk mengajarkan Ibu cara batuk efektif dan relaksasi nafas dalam. Apakah Ibu bersedia? Iya, sus. Mungkin ini Bu akan mengambil waktu 20 menit. Langsung saja kita mulai Bu. Baik, saya bantu untuk mengubah posisi Ibu menjadi posisi setengah duduk. Ibu, langsung saja. Pertama saya akan pasangkan handuk ya Ibu. Permisi Bu. Terus saya pasangkan perlaknya. Sebelum itu Ibu, Ibu minum air hangat dulu ya Ibu. Selanjutnya Ibu posisikan tangan Ibu seperti ini. Baik Ibu, sebelum kita mulai saya contohkan dulu ya Ibu cara batuk efektifnya, yaitu kita tarik nafas melalui hidung, hembuskan melalui mulut, tarik nafas melalui hidung, hembuskan melalui mulut, dan terakhir tarik nafas melalui hidung, tahan selama 3 detik, terus Ibu langsung batuk. Ibu paham dengan instruksi saya? Iya, sus. Baik Ibu, langsung kita mulai. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, tahan 3 detik, Ibu langsung batuk. Ibu, itulah tadi cara batuk efektif yang saya ajarkan. Bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan tadi batuk efektifnya Ibu? Sudah mendingan, sus. Agak longgar nih kita rasa tenggorokan tak? Iya, sus. Baik Ibu, saya akan bereskan dulu ya Ibu handuknya ini. Kemudian kita lanjut lagi teknik relaksasi nafas dalam. Baik Ibu, yang kedua yaitu saya ajarkan Ibu cara relaksasi nafas dalam. Ibu bisa perhatikan saya akan memberikan contoh terlebih dahulu, yaitu tarik nafas melalui hidung, tahan 3 detik, hembuskan melalui mulut. Kita lakukan itu Bu sebanyak 3 kali. Ibu mengerti instruksi dari saya? Iya, sus. Baik Ibu, kita langsung saja mulai dengan apa badan saya ya Ibu. Tarik nafas dalam-dalam, tahan 3 detik, hembuskan melalui mulut. Tarik nafas dalam-dalam, tahan 3 detik, hembuskan melalui mulut. Sekali lagi Bu, tarik nafas, hembuskan melalui mulut. Baik Ibu, setelah melakukan teknik relaksasi nafas dalam, apakah rasa nyeri Ibu sudah berkurang atau tidak Ibu? Iya, sus. Sudah berkurang. Baik Ibu, terima kasih atas waktunya. Mungkin ini juga sudah pas 20 menit sesuai kontrak waktu kita tadi. Terima kasih sekali lagi Bu. Kalau begitu saya permisi dulu ya Ibu. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam, sus. Baik, itulah tadi video tentang relaksasi nafas dalam dan batuk efektif. Semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.